Pamene m'mizinda yosiyanasiyana ku Malawi ndithu akusangalala maka osatira chipani cha Democratic Progressive Party kuti ndithu chipani chawo chapambana pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 motsogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika. Taona ndithu kuti ku Blantyre kumene kuti ndithu osatira chipani chimenechi anachitanso ndithu chimodzimodzi kuzungulira ndithu m'mizinda imeneyi kumene amakathera kunyumba kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha Arthur Peter Mutharika kumene amati ku Nyambadwe. Ndipo osatira kuti mtsogoleri amene wasankhidwa pamene ndithu kukhala zochitika zina ndi zina ndi kumene kunapita ndithu makosana ogwira ntchito ku MBC atola nkhani to amene anapita ndithu kuti akatole zithunzi komanso zina ndi zina zimene zikuchitika kumeneko. Komano malo mwake kumeneko ndithu alandira chitonzo arusidwa ndithu ngati agalu kuthamangitsidwa ngati agalu kumeneko. Tate ntone zimene zinachitika kumeneko kumapeto kwake ndithu tipite ndi nkhani yathu. MBC kuithamangitsa kunyambadwe state residence. MBC akuti idzipita yapanga mwano khaya itali. Chabwino taona pamenepo mmene zakhalira ndithu amene atu achita kuthamangisidwa kukuwidwa kuti chokani munali kuti nthawi yonseyi pamene ndithu makhala mukusangalala ndi chipani cha Congress Party kwenako ndithu mukunyoza Arthur Peter Mutharika. Dikirani kaye tikonzeke kaye tikakonzeka ndi pamene ndithu tizakuyitaneni kuti muzatole nkhani kuno kandi zithunzi ndi zina zotero patsogolo pano osati nthawi ino yayi. Ndefunso nkumati ndi chifukwa chani zinthu zimene zikuchitika. Osatira chipani chimene cha DPP akuonesa mkwiyo maka ndithu kwatula nkhani amenewa a MBC posatira kuti mbuyomu pamene ndithu imene imagwira ntchito MBC ikuoneka ndithu imagwira ntchito moti mosasata malamulo malo motumikira nzika za Malawi. Iwo ndithu anali patsogolo kutumikira chipani cha Congress Party pamene ndithu nthawi zonse ma programs amene amachita amakhala ndithu olunjika maka konyoza a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Tikupempha kuti ambiri kutsatira bwino kuti kumene kwanachita kupanga ndithu program special imene amayitchula kuti timvesese. Ndi pa program imeneyi pamakhala ndithu makosana ngati achina Kevin Mpeka Sambo ndi kunali ngati George Kasakula amene ndithu ndi mkulu wa MBC. Kunalinso akulu aja akuti kandi amati zitchula kuti amati kandi a political analyst amati ndani kaya amene timati Halfless Mvula ndi kagulu kawo ndithu amakhala pamenepo pamene ndithu amanyoza kwambiri amene Arthur Peter Mutharika amachita noti munthu wa zaka 85 motere zija zonoti zosiyana ndi ntchito imene ndithu amene akugwira amene wa MBC. Timamvesesa ndipo anthu amamvesesa kuti MBC imatumikira kwambiri ndithu chipani chimene cholamula komano nthawi zina amene ndithu kuti azisatako malamulo komano mmene amachitira amene achina George Kasakula ndi anzawo amachita ndithu kuyiwalira zonoti kumene aliko kumene akugwira ntchitoko akutumikira ndithu a Malawi ndalama zimene amalandira ka Malawi ndi zina zotero zimenezo ndithu ndi zochoka mthumba mwa Malawi sizimachokera ku chipani chimene cha Congress Party. Anthu ndithu anakhala akudzudzula amenewa kunena zona kuti asamayiwalire kunena zoti boma limatha kusintha ulamuliro umatha kusintha. Anthu amene mukuwanyoza lero nkutheka mawa lino nkucha uno kuzakhala ndithu abwana anu ndi zimenezo kumayiwalira osamayiwalira ndithu koma amenewa zimaoneka ndithu kuti zimenezo amazitayirako. Tikupempha kuti natsatira bwino kuti kunatuluka leakage imene imaonesa zonena kuti amenewa amapanga program imene ya timvesese amachita ndithu kulandira ndalama kuchoka kwa akuluakulu aku chipani chimene cha Congress Party makamaka ndithu a Moses Kunkuyu ndi amene anazapezeka ndithu kuti amapereka ndalama kwa makosana amenewa ndi cholinga choti azinyoza a Arthur Peter Mutharika. Tikakutengani mbuyo pang'ono munali ndithu mwezi wa June mmenemo pamene ndithu a MBC wa anazalemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amanena zona kuti president wa kale wa dziko la Malawi Arthur Peter Mutharika apita ndithu ku South Africa mozemba adusa ndithu kuchileka uko akuti akufuna kukalandira thandizo la umoyo. Ndi titafufuza kumeneko a DPP maka ndithu amene amayankhulira chipani chimene cha Shadrack Namamba anakana zimenezo akuti anangopita ku South Africa kukagwira ntchito zina koma akuti aku immigration ndi amene anazauza kuti amene wapita ndithu kukalandira thandizo la umoyo. Ndi zimene amayankhula ndithu zija zonena kuti zosemphana ndi malamulo ndithu a ntchito yawo. Ndi chifukwa ndithu amenewa alandira chitonzo pamene ndithu amapita kukapanga cover maka zochitika zimene zinali kumeneko ku Nyambadwe.
ifenso tinakhala ndithu tikunena mbuyo mukuti komatu makosana kumene ku MBC imene mugwira ntchito muziganizira kuti zinthu zimatha kusintha, tebulo imatha kusintha. Nde pamene ndithu tebulo yasintha anthu musazone ngati oyipa maka mukukolola zimene ndithu munkafesa. Nde makamaka ndithu me inafika nthawi ya kampeni kumene kutunde kuti ku MBC kunali kuja kunena kuti kunali kunyoza osati kwa masewera ya paka program kamene tikuti amakatchula kuti timveseseka amachita kunena zona kuti palibe munthu ndithu amene angakavotera chipani cha DPP, palibe angakavotera Peter Mutharika, munthu oti wakalamba watani palibe ndithu amene angasinthe china chonse, anthu akavotera achakwera ndi zina zotero. Zimenenso zinali zosemphana ndi malamulo a bungwe la Malawi Electoral Commission chifukwa amene kuti radio ya boma kapena television ya boma ikuyenera kuti zipanga cover mwa balance, zipani zotsutsa komanso a boma akuyenera ndithu onse azichitidwa cover mwa balance, komano iwo ndithu amadusa malire pamene ndithu amaoneka kuti akukondera kwambiri chipani chimene cha Malawi Congress Party. Tikumbukiranso kuti masiku angapo apitawo panali ndithu pa 21 September pamene ndithu akaswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino anadzudzulaso MBC maka pamene ndithu imachita cover zochitika za Vitombiko Mumba, pamene ndithu nthawi imene kuti ndi munthu wamba chifukwa choti cabinet anayoza kuti president ndithu Lazarus Chakwera anati waipanga dissolve. Nde iwo MBC amapitiriza ndithu kuphwanya malamulo kumapanga cover zinthu zonoti munthu wachoka ndithu mboma salibenso udindo wina uliwonse kuboma. Nde kaswiri amene zina ake amadziwa kuti ndi John Chunda ndi amene ndithu amadzudzula amene wa MBC kuti azitsatira ndithu malamulo a ntchito. Ndeka kumeneku ku MBC kuti zinthu zikutha bwanji makaposata ndithu kuti zasemekizikano kuti achipani cha DPP ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimenechi. Makamaka ndithu abambo George Kasakula amene ndithu ndi wamkulu wa MBC maka nimene amachitira mkulu amene sitikudziwa zoti kumeneko ndithu amaganizira motani, amalingalira motani maka pamene ndithu amachita zinthu zochita ngati kuti sakuzindikira chimene akuchita. Chifukwa mbuyomu ndithu anzawo ankapanganso khato yake lomweri kumanyoza ndithu otsutsa boma kumapanga cover zinthu mwa balance. Kumapeto kwake ndithu litasintha boma anthu amene zinawavota ena ndithu macontract awo sanawapange renew panamene ndithu anapanga expire, ena ndithu chifukwa cha harsh treatment kumeneko anapeza zoti okha ndithu amangozionesa chipata chotulukira maka pozindika ndithu kuti zinthu ndithu sizimayenda kumeneko. Nde makosana amene sitikudziwa kuti zitha bwanji maka ndithu ndi mmene ulamuliro kwasintha. Mwini maganizo pa nkhani imene pamene tunazo kuti MBC yathamangisidwa ndithu ku nyumba kwa Peter Mutharika kunyambadwe pamene ndithu amafuna akatole zithunzi ndi zina zochitika kumeneko kuti achite broadcast pa program zawo maka posata ndithu kuti Peter Mutharika ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimene chitika pa 16 September 2025. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sawaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndi chongoti nkhani zambiri zikamachitika ndiyoti zitha kutipeza mosavuta.